Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel ini. Nah, di video kali ini saya mau upgrade laptop jadul saya. Ini Lenovo G400S. Jadi 400S. Ini rencananya saya mau upgrade RAM yang 4 GB. Terus kita mau pasang SSD, dan HDD KD. Ini untuk nanti biar harddisk yang lama bisa terbaca lagi. Oke, untuk langkah awal, pertama kita buka cover belakang, tapi kita lepas baterainya terlebih dahulu. Kita siapkan lubang kecil untuk membuka baut di casing belakangnya. Nah, ini tinggal kita tarik ke bawah, lepas. Nah, untuk RAM-nya itu di bagian sini. Nanti kita lepas yang aslinya, nanti kita ganti yang sudah saya beli ini. Nah, untuk harddisknya sebelah sini, nanti HDD-nya di sebelah sini. Kita lepas dulu RAM aslinya. Nah, ini RAM-nya 2 GB. Kita mau ganti yang 4 GB. Jadi kita pasang. Nah, udah terpasang yang RAM-nya. Tinggal kita lepas harddisk, kita ganti dengan SSD. Untuk pembukanya di sini ada baut 4, kita buka semua. Nanti tinggal disamakan posisinya seperti ini. Ini kita buka casing dari harddisknya. Tinggal kita paskan baut-bautnya saja.
Tinggal kita pasang kembali ke soketnya. Kita pasang baut-bautnya lagi. Nah, untuk membuka CD ROM-nya, ini di sini ada baut. Kita buka dulu bautnya. Kita lepas bautnya. Kita dorong. Ini terlepas. Nah, ini CD ROM-nya udah terlepas. Nanti kita pasang HDD caddy-nya di tempat CD ROM. Terus pasang hard disk yang lama ke HDD caddy. Tinggal samakan slot dan didorong. Nah, udah siap dipasang. Nah, kita dapat buat tambahan. Kita pasang di sini, supaya ini kencang. Oke, nanti tinggal kita pasang. Kita juga mendapat penutup sebelah samping supaya tidak kelihatan bolong. Kita bisa menggunakan ini atau bisa melepas yang CD ROM yang lama. Nanti yang lama dipasang di yang baru ini supaya tidak kelihatan bolong. Kita coba lepas yang lama, nanti kita pasang ke yang baru. Tinggal tarik. Nah, ini kita pasang ke yang baru. Nah, kita pasang penutupnya. Tinggal didorong saja.
Oh ya, jangan lupa ininya kita lepas yang lama supaya bisa terkunci lagi pakai baut yang di sini. Kita lepas dulu, nanti kita pasang di bagian sini. Kita pasang di sini. Betul sekali bautnya, hati-hati. Oke, tinggal kita pasang lagi. Kita dorong sampai ini keluar lagi. Oke, sudah selesai pemasangannya. Kita tutup kembali. Nah, kita pasang baut-bautnya. Oke, selesai. Tinggal nanti kita setting lagi. Oke, terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya. Assalamualaikum.